Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong asar asopo klengsi karlitang Harsing Ingti kedamtang 2005 aningkan Phre chiklo niphai 7 arni kopai kelangno ajoine a-ong ahem pen methang ahem an kevangbom ahut Charchim Prisek along apran damdunjuilo. Monit atum pirthe kevang puthot kachedam apor maduta chechinine. Lasonsi khei hijan kecharvo ajoine karlitang Harsing Ingti ke Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong asar asopo aklengsi lo. Korte bangpho lapen ingjir arlo bangkethom do. Karlitang Harsing Ingti ke a-ong ahem Nijang Karbi Anglong methang Karbi ajutang jubat kepachokji aphan kachingki kachingvai dam mate ajo arni kepathik dam patang pen puthot Phre niphai 17 arni adap the-ang phrin phrele apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council bus nangchethapdunsi methang ahem chevangbom ahutsi kopai kelangno ajoine Charchim Prisek along adai kave arat bang 41 arat atum apran kedam ahutsi karlitang Harsing Ingti ta laso ahut apor pe pen chom chevoi nangkok ajoine methang ahem nangcheleledet. Laso ajoine ahem asangho atum jutang jubat abirta longpo pusi ning chethe pen chonghong pronglo. Bonta aphi abirta kelong ke ningduk abirta si longronglo. Kedamtang Phre niphai 17 arni lethot ta karlitang Harsing Ingti aphan kachikimodun amen pen hem pen West Karbi Anglong Charchim Prisek along an palidunlo. Karlitang Harsing Ingti achor Karik Kropi, asopo Simeon Ingti, asopi Renuka Ingtipi, amunpi Clary Ronghangpi, Mohon Teron lapen Jen Teron lapen hem isi atum chikimodun long pamelo. Ta. Nelimen lake Simeon Ingti, nelitum non kedo Charchim Prisek. Nelitum kevang, kevang lah, nelitum chingki sabra, kedamtang November tarik 17 arni, mate arni kelang, Dimasa, lasi nelitum pini alangphan, hem isi, candle, lasi, Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.